Хәерле кис, кадерле балалар. Һеҙҙең өсөн Ялҡау тейен балаһы әкиәте. Урманда бер тейен йәшәгән. Уның 2 улы булган. Ул улдарын бик ныҡ яратҡан. Шуға ла улар бик рәхәтлектә генә үҫкәндәр. Бына тейен балалары үҫеп тә еткән. Хәҙер инде уларға үҙҙәре ҡайғыртыр, әсәһен ҡарар саҡ еткән. Тейендәрҙең эштәре бигерәк тә көҙ көнө күбәйгән. Һәр көндө иртән тейен улдарын уятҡан. Тороғоҙ инде, үҫкәндәрем. Бәшмәк йыйырға, өңөбөҙгә сәтләүек ташырға ваҡыт. Тиҙҙән ҡыш бит. Өлкән улы йәһәт кенә торған да эшкә керешкән. Ә кесеһен бик оҙаҡ уятырға тура килгән. Күҙҙәрен асҡан да ул кире йомған. Башын күтәргән дә кире ятҡан. Ялҡау тейен балаһы бер ваҡыт ҡыр өйрәгенән шундай һүҙ ишеткән. Йылы яҡта һис тә ҡыш булмай имеш. Өйгә ҡайтҡан да ағаһына: «Бүтән мин бында торға теләмәйем» тигән. «Йылы яҡҡа киткем килә, унда ҡыш юҡ, аҙыҡ та йыйырға түгел, белдеңме? Теләһәң күпме йоҡла. Ә унда нисек барып итмәк булмаҡсыһың?» тип һораған ағаһы. «Һин бит өйөрәк түгел, ҡанаттарың да юҡ». «Мин бер хәйлә таптым инде» тип яуап биргән ялҡау. Урманда бүрәнәләр бар. Шуларҙы тиҙҙән йылы яҡҡа ташыйҙар. Мин шунда йәшенеп ултырам да китәм. Тейен балаһы бер бүрәнәлә өң эҙләп тапҡан да унда йомшаҡ мук түшәгән. Хатта юлға етерлек аҙыҡ ташырға ла иренмәгән. Бына бер көн кешеләр бүрәнәләрҙе тейәгәндәр, паровоз уларҙы йылы яҡҡа алып киткән. Көн барған, төн барғандар.